Sulang e Salvador, indeed e kede kmal ungil a rengud er chelecha el tutau el mlo sebechir a re members er tia el Palau swimming team el mla return home, I think last night, in fact. E ng di mei me domuchel e bo kumtechei er kid el rokui e dosus er a Ibedul me a Reklai me a rebek el rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a rebek el delal me a remechesil a beluu er Belau. E sola e kmal dosus er a rechad er Belau el mlo sebechir el tune in el mer tia el press conference er kid er chelecha el sils. Obengkek er chelecha el tutau a dirrek el Minister Baklai Temengil Chilton. Olengit er kau e Minister me ng kora mechelii a cheldecheduch el kirir tirka el ngeleked. Obviously a uchul me te ngar tiang a kede kmal proud el kirir me ng please em. really good. They stayed with one family one week and then another. Okay. So they got a whole wide experience of meeting a bunch of people, and it was just really top-notch all the way throughout. Glad to be back, but it's definitely one at the end. Oh, we're already done? Can't be, but look forward to Rio, though. We got Sean and UB both swimming the 50 free, so that'll be a really good one. Sean will be our second male swimming for Palau, and UB will be our fifth. So that'll be a really good experience and accomplishment for them. Well, congratulations, Brown, and the team. And of course, the good news is they're still young, so, you know, they have a long way to achieve more achievements, I mean, and glory for Palau. So, kom kmal mesaul el bek el chad, and please em continue el commitment er kemiu me a dedication er kemiu el kirel a omengikai. E maybe Minister, kede dirrek el encourage a rebetok el mekekerei el chad me a re parents el uase ng ngar er ngii a swimming association, ng ngar er ngii a swimming club me a facilities el sebechir el ngoititerir a rengelekir el mei e participate er a ikeikid el kuk bo el time to time e te announce a ikeikid el techall er a rengalek, el olsisechakl er a rengalek a teletelel a omengikai. Many times, Salvador, e kede omdasu el uase kid a rengalek er a Belau a di mechell e meduch el mengikai. Ng di actually e ng ngar er ngii a technique er a omengikai el sebeched el mo bekerurt, e sebeched el mo kemanget el mengikai, e me ng dirrek el ungil survival skill er a ngii di el ngalek. Diak el sal uase kede di compete all the time. Ng di, I think, tirka el mekekerei el ngeleked a kmal de proud er a accomplishment er tir. Osi, ngera kora mle feeling er kau er a omengikai, and what would your advice, ngera kuk advice er a mekekerei el ngalek? Swimming for competitions like this is, it's really amazing. You put in the hard work and then you get, you know, you get your best time. It's, you know, that's what we really, that's what sports is about. But I think what makes it really worth it is making new friends and going to these things and experiencing them, and, you know, having people here to support you. I think that's what really makes it worth it. And it's just, like, it's just amazing to be part of something that is, like, I don't know, just amazing to me. Just awesome, huh? E di Ngulbai, kora kuk sebechem el share. Me aki mla er a Hawaii, e se er a Monday, e mle kiam el, a flight er kau me a mle 2 o'clock er a afternoon, e mle kiam el mo er a airport er a 11. E sel night before, Sunday night, aki lu dinner with the other swimmers me a family er tir. E a Coach Billy a mle decide el uase, bai do ocean swim a uchei er a dorael el mo er a airport, last el kora di swim er a se kid el tutau. E kemam a kmal dimlak el somam el meruul er ngii, le ki uase, ng kiam el ready el pack e ready el merael. But we said, bai, it'll be good, a good way to end our whole trip, just do a beautiful swim, se kid el Monday morning. So, aki mengikai el mo er a, mla ngii tia el one island, it's called the Twin Islands in Kauai, the Mokes. It's about 1 mile out and then a mile back. So, aki mengikai el mong, e aki mla er sei, e ngiluu a one er a siasing, e a coach a bai decide el announce el se ng ngar er ngii a one, ng ngar er ngii a, there's big news I need to tell you guys. You guys made it to the Olympics, ngak me a Sean. So that was, it was a nice way to make that big announcement. Thank you. Yeah, that was a perfect way to end our whole trip and really exciting news el coming back and knowing that me a betok a families er kemam, me a resechemam el ngar tia el support er kemam. Sei a kmal rewarding to us to know ng ngar er ngii a rechad el kmal support er kemam back home. Okay. Good point, and congrats again. Ng natus e ng Siska a meduch el mengikai el kora mle arrange? I can't really say. Okay. Me a, me kom sulang el mle join, e kim President, ak di ouchais el uase ikel temir a rengalek el rokui a bo doltobed er a newspaper, e dirrek el available er a National Olympic Committee, e di lmuut el uase ngii di el ngka el Sean me a Ruby, I mean, UB, a merael el obengkel a Team Palau er a 26 er a July, le ng start a Rio Games er a August 5. Ng kmal ungil a rengud el ouchais el uasei a UB a mla nguu a full scholarship el mo er a college. Loia a kuk Oceania National Olympic Committee program. Me ngka kirel di mera el mo er a Rio, e di ngar sei e return el mo er a school er a Lincoln College er a Iowa. Full scholarship. So through sports, I mean, Illinois. Through sports, el ua omengikae, e nguu a full scholarship er a school. It's a good incentive and a good thing too. The Malaysian, of course, a chad er a daob, a Urani, he takes after his father. Yeah. Of course, aika kid el, te ngar er ngii a mekekerei el chad er a omengikae, el mla mo mesisiich el mengikae er chelecha el dirrek el betok a, ng di encourage er a rechad el ngar er ngii a rengelekir el mei er a swimming pool, open er a bek el sils er a tutau me a kebesengei el dirrek. Kmal mesulang. Okay, thank you. So, el excuse er tir e kid a continue er a Salvador, ng mera el mo proud el medengei el uasei te ngar er ngii a rengeleked el dirrek el sebechir el compete er a, te mekedeb, e ng di te sebechir el compete er a remekemanget el swimmers er a, you know, regionally and internationally, and we wish them well er a continuation er aika el training er tir me a opportunities er tir. Maybe di quickly, Salvador, e de kora di ouchais er a ikel kuk activities er chelecha el week. Ng ua el kora mo mektekudem me aika el ribbon cutting me a omengetkat el chutem me a groundbreaking er chelecha el week. Le ngii el mlo, tia el kemtimt el blo dosiseb er ngii e ng mlo diak el sebeched el host a ua ikei kid el program activities. So we're going to compile all of them er chelecha el week e mengedmokl, klou a omerael el mo er a bebil er aika el states er a Babeldaob me a. Di maybe before a beskid a kora report el kirel a ikel kuk mo mengedmokl er chelecha el Sunday, e debsa techall a Minister Temengil me di el briefly el ouchais er a ta er a klou el ureor el mla mengedmokl, el ngii a kuk ureor el melutk el kirir a remekekerei el chad, kirel ngar er ngii a youth policy framework er kid. Mla mo merek me ak kmal congratulate er a Minister me a rechedal e olengit er ngii me ng sodii. Again, kmal mesaul e President, soak el di ouchais el mei er a bek el chad el uasei ng kuk oeak a obis er a sel Bureau of Youth Applied Arts and Career. E ngar er ngii a Director Miko el ngar tia el obengked. E lobengkel a ngike el kuk mle chief er a division er a Youth Affairs, el Miss Jenny Nakamura, lobengkel a bek el representative er aika el ministries, me a state, me a bebil er a key partners er kid a chad er a Belau, e te mlo dmak e oureor el kudmeklii a sel kuk youth policy er a 2016 to 2021 and beyond. So this is the final proposed el plan el bla el commit er ngii a aika kid el committee, kudmeklii el obengkel a director me a consultant er tir, consultant er kid me a rokui el ministries e oversee el mei er a president. E kora dirrek el moldars er ngii el mo er a Olbiil er a Kelulau me a state government, ask a support me ng mo begin a implementation framework er ngii. Ak di ouchais e President el uasei tiang a ureor a chelecha el Year of the Youth el 2016, e ng kmal milskid a klou el techall me a ngerachel el mo sebeched el mo dmak el rokui el obengkel a rokui el ministries me a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a key stakeholders e kudmeklii a youth policy. Me ng mla er ngii a assessment er sel mle youth policy er a before er a 2005 to 2010. Ng mla er ngii a youth forum, me ng mlo er ngii a combination er aika el ureor e mekedmokl a youth policy. Again, a youth policy er chelecha el 2016 and beyond a dirrek el melutk er a six priority area, education er a remekekerei el chad me a capacity skill building. Aike kid el including er a ua tia el vocational training er a PCC is one of those, aike kid a ureled el mengedmokl el melisiich er sel ngar er a skuul el kekerei el chad el otobedii el mo er sel duch er a chim me a duch er a ureor. Aike kid a kired el melisiich, a one, a kirel a klengar me a healthy lifestyle, tia kid el longetmokl er ngii el mengedmokl el kirel a ungil klengar el mo er a remekekerei el chad me a remeklou el chad. Me a dirrek el ngar er ngii a chimong el melutk er a melemolem me a ureled el engage me a lechub e kede ensure a remekekerei el chad a involve er a ngii di el tekoi er a retelungalek me a tekoi er a skuul me a tekoi er a klengelakl me a klechad me a klengar er a remekekerei el chad. Engagement of youth in social and cultural and recreation and sports is another priority that was mentioned in the youth policy. Me a youth justice and inclusion. Aikei kid a dirrek el one. El lmuut el melisiich aike el youth services institutions er a PNYC, me aike el rokui el cheldebechel er a Belau, me a non-traditional, me a traditional cheldebechel that sebechel olengeseu er a klengar er a kekerei el chad. Sei kid a kora capture a tia kid el youth policy me aike el priority er ngii. Aki milengetmokl er ngii, President, me a rebek el chad el sel sebeched el ngii a ureled el sebeched el kudmeklii er a mereched el taem, e sebechel el ngar er ngii a dongu er kid er chelecha el taem el combine a resources er kid e mengetmokl er ngii me a ungil a rengud er a urelel a committee me a Chief Teriong, a Jenny Nakamura Teriong el ngii a ulebengkel a Director Miko, me a rebek el ministers, obis aika el ministries me a partners, kudmeklii a youth policy, me aike el odersii el mei er kau er chelechang, e tuobed a copy el mo er a Olbiil er a Kelulau me a members me a rechad, a governors me a rebek el chad el mo er ngii a copy er tir. Omes er ngii me a lsekum kuk ngar er ngii a tiang a diak dulu el uasei ng di chelellakl el document. This is a moving document, e evolve er a ikel kuk mo sebechel kuk bebil a challenges er kid, e kede include a odak el dirrek me a bek el chad a ki mo olengit me te mo contribute el mo er ngii el dirrek. Sei kid a mle soam el ouchais er ngii er tutau. Sulang e Minister, I think a key point e Salvador me kemiu el chad er a media a uaseng, sel youth policy er a 2005 el mo er a 2010, a bai kede mlo sebechir a re youth el kuk bai review el uaseng me a ngera success er ngii, me a ngera ngelsengesel, me a ngera ikel challenges el dirk el kirel el overcome, e base er a input er a youth me a assessment er a buai, e ng mla mekedmokl tia kid er chelecha el beches. Ak mo ask er a Olbiil er a Kelulau me te dirrek el mo review er ngii, e a lsebechir el adopt er ngii by resolution, me bo lsebechel sei kid a ua el kora mo road map er a how we go about making laws, how we go about dispersing our resources er kid, how we go about setting up a program el mo address aike kid el concerns er a youth el ngar er a chelsel tiang. Me ng dirrek el after a bo consult a rechad er a Olbiil, we can do an executive order, e Minister, el dirrek el ua el formally adopt er tiang. But we need a national policy framework el mengedecheduch el kirir a rengeasek, e mo er ngii a goals me a moktek er kid, e mo sebeched el check mark aike el dulu el uaseng kuk mle kedmokl er chelechang me a next year me aika el merael el mei er a. Me ng klou a ngerchelem e Director Miko me a rechedam, me ak mereng a suliu e ngar er ngii a copy el bo de provide el mo er a media, me sel omes. Good morning, Mr. President. My question will be about the recently signed supplemental budget. Oh, okay. So if there is nothing with this framework, I'll go ahead and get into the supplemental budget, and then you can ask. Ng di Salvador, ak milekoi er a uchelel el uaseng ng ua el kora chelecha el week a kuk dousbech er ngii el mo ua el kora mo concentrate aike kid el project, aika el CIP project, me a lechub e ng stimulus projects el mo er a states. Me ak di quickly ak ouchais el uasei elii e ng kede mlo er a state er a Ngatpau, e mla er ngii a ribbon cutting, le ng mla mo merek sel Singech bridge, sel did er a Singetsu a kmal ungil a rellel, klebokel did e a kumerang el uaseng a diak a lmuut el lemecham me a lechub el kora mo birukl. Ng kmal menguil a rellel e tiang a kuk mlo sebechel a kombalii er a Surangel and Sons Company el kudmeklii el mle cheral a 335,000 el udoud er a Merikel. Dirrek el Ngardmau State a mlo ngar er ngii a omengetkat el chutem er tir er a mo beches el State Government Office. Tiang a mo obis er ngii a governor, me a rechad er a olbiil, me a rubekul a Ngardmau, me a, of course, a rechad er a beluu sel ngar er ngii a meeting el buai. Tiang a mo kakar er a cheral a ngar er a 730,000. E a di klebekelel tiang a rubekul me a rechad er a state government er a Ngardmau a otebedii a 103,000 el ua el ngelosech er a state el mo mengedmokl er tiang, e a national government a kuk oureor el obengkel a Taiwan, e kede match er a ikel derengel el mo uchul e ng mekedmokl tia kid el state building, me ng tia mla er ngii a omengetkat el chutem er ngii er a elii. Dirrek el mlo sebechel ngar er ngii a ribbon cutting er sel ua el ongeru el daob, ribbon cutting, omengimed el ribong er a kot el daob er a sel rael er a Ngkeklau el mei er a Ulimang. Ngar er ngii a kmeed el 1,000 me a derengel feet el kuk mla mo merek. E osisiu el taem e ng mlo er ngii a omengetkat el chutem er a kuk next el phase. Me ng continue ureor el di sment e omechell er ngii el me ibekii el mei er a Ulimang, e sel lemei e ng mla mo sebechel a rechad er a Ngkeklau el di omekall el mei er a Ulimang me ng diak bo doliuekl el ngar er a compact road. Tia kuk mle kakar er ngii a ngar er a 270,000 el ulengetmokl er ngii a kombalii er a HBO, Harry Besebes Company. Dirrek el sel ngar er a Ngaraard e Salvador a ngar er ngii sel ongeru el phase er a ureor, ongedei el phase er a ureor el ngar er a Olsebokl el Kedam, e merael el mo metengel el mo er a Ulimang, e sei ngar er a ongedei el daob er a omensment, me ng sesei el udoud er a bek el rak e kuk continue el di mensment er ngii e meruul er ngii el mo oldengelengel. Se e mlo sebechel el mekimed a ribong e dirrek el milekengkat a chutem er a omechelel sei kid el ureor, se mle 180,000 a cheral el rael el loruul er ngii a Fortune Company, Fortune, tiang, Fortune Investure and Development Company. Sel bad er a Ulau, a dirrek er a Ngerchelong, a dirrek el mlo er ngii a omengetkat el chutem er a uchelel a ureor el mo meruul er a baeb er a ralm er a sei kid el tangk el ngar er a bad er a Ulau, el kuk mei er a ikel obliil el ngar er a Mengellang me a Delong. Tiang a mo kakar er ngii a 270,000 el ureor me ng ulemuchel er a elii. El chelecha el sils e Salvador e kede mo er a Ngeremlengui el kuk mo er a omengimed el ribong er a ikel sel section er a mla mo merek e kuk dirrek el start er a beches el ureor el ngii a mo kakar er ngii a ngar er a 270,000 el udoud, e tiang a kuk loungerachel er ngii a kombalii er a PNQ, Palau National Quarry. Ak ouchais aikei, a Imeliik a ua el ongeua el ureor, I believe. Kuk mo er ngii a ikel project er a Imeliik. Ak ouchais aikang e Salvador e soad el meketakl a bebil er a tekoi. A kot e aika udoud er a Taiwan el loia a kmes el deleuill er kid me a kabelment er a beluu er a Taiwan e te omeskid aika kid el udoud el mo er a CIP me a lechub e ng infrastructure project el ultuil er a ongtid el dedasu el mo er tir. Me ng in this case e ng kuk policy er a kabelment el uasei aika kid el project el ngar er a state el mei a diak el project el loruul er a CIP me a lechub e lomdasu er a CIP el uasei aika kid a kirel mekedmokl. Ng bai modars er a state government el mei. Me ng ngar er a beluu el mei er a national government, e a national government a oureor el obengkel a Siabal, ng Taiwan, ng Merikel, ng aike el source er a udoud el mo uchul e ng sebeched el implement a. Me ng ak di soak el clarify er sel uasei a uchul me a bebil er a beluu a kuk mesaod a state government building, me a bebil a kuk mesaod a rael, me a mesaod a did, me a mesaod a olkerodel. Ng priorities a kakngodech el ngar er a state el mei. Me aike el blechebechel a ureor, me a rechedel a ureor el sorir a rechad el mengedmokl, a diak lultuil er a se ng CIP a mo kuk meruul aikang. Ng ngar er a beluu e modars el mei. E kede sel bo el uaisei, kede bai ousbech er a kltarreng er a state, er a obis er a governor, me a olbiil, me a rubekul aike el beluu el tir a sebechir el kongei el uasei el a rak me a lechub aika el merael el mei el eru el rak e kuk doureor el kirel tia kid el program er a beluu. Se tang. Ongerung el soad el dirrek el dulii e Salvador a ng ngar er ngii a dirrek el uasei ngera me kede mengetkat a chutem e kataribong e phase 1, phase 2, phase 3, ng diak debechelel di mo sel bo lemerek a ureor kung e di ta el dongimed er a ribong. Me ng sei a mera er ngii a soad el kudmeklii, e ng di ng soad el kuk lmuut el meketeklii el uasei a part er aika el ribbon cutting me a groundbreaking a accounting purpose. Ng kirel ngar er ngii a ua el audit er aika el ureor, me a lechub e ng siasing el ochotii el uasei ng mera el omechelang, e mera el mla mo merek, me a kabelment er a Taiwan a dirrek el mo medengei el uasei aika el ududam el kimi ngilai el msa beluu er a Belau a mera el mlutaut el oltirakl aike el ulengit. E ulekum ng di ta el rak e te meskid a 10 million el uasei ng kom ngmai tia el rullii a rael, e ng kuk sebeched el di mengiil el mo er a ulebengelel a. Di bek el rak el lebeskid a sesei, me ng kired el uasei sel sesei el lebilskid ng ngerang rirellii. E kuk mo olengit el kuk kirel a sesei er a next year, e ng mo necessary el kirel ngar er ngii a groundbreaking me a ribbon cutting. Me ng sei a di soad el meketeklii le ng dirrek el ua elii ng ta el sils. Ng a rubekul Belau el obengked me a rechad er a ministers, me a re governors, me a rechad er a beluu, e ng ta el sils el domais aika el bek el, ng di ng ua el, a rechad er a Taiwan a dirrek el mla er sel melai a siasing, e dirrek el ousbech aika kid el mo ua loruul a report er tir el uasei a Belau a ungil el ousbech aika el udoud el ullengit el mo mengedmokl aika el infrastructure. Ng part er a audit, e part er a accounting, e part er a ungil omesodel aika el udoud el uasei ng tela tilobed e mle kakar er ngii a telang, e ngera el kombalii a mirruul er ngii, me ng ungil a rellel, mekngit a rellel. E a kuk bo domuchel er a next el phase, e ng kuk lmuut el mo er ngii a bid me ngike el kuk ungil a cheral a kombalii er ngii, ngike kid a kuk sebechel el mengilt. That's the system el dengar er a eungel. A lengar er ngii a kermiu el kirel tiang. Sulang, Mister President, tia el question el mei er kau el kirel tia el stimulus el dula se ng ngar er a 10 el mo 12 million er a 1 year. Tia el stimulus funding, sebechem meketeklii el kmo tia ke nguu el bedengel a udoud er a ta el rak, e ousbech er ngii el merous el mei er aika el beluu, me a lechub e ng uaisei el molekoi er ngii el kmo uasei ng ko tobed a ongit el mo er a Taiwan e tir a mo oltobed aika el udoud. Oi, me a ungil ker e Salvador, me a lsoad el meketeklii el uasei ng a kot e ng ngar er a 10 el million sei kid a kora ongerung e ng diak lebeskid a 10 el million er a el denguu el mei er a finance e bo de start el oltaut er ngii. Me a ldi er a submission er kid el mo er a Taiwan el uasei el aki mo meruul a rael er a ngerang, de ua ngerang, tia kid a contract el kirel a ngerang, me a cheral mo ua ngerang. E sel bo lemerek e kid a das er a DMBO, e tir a bai meskid a udoud. Me ng oumesingd el taem e ng ngar er a reimbursement basis. Kede ngmai a ududel a kabelment er kid el ua duchelii a ureor, e tir a kuk meskid a sesei el allotment, e kede oba el mo ng di sel lemerekuu a ureor, ua ribbon cutting, e tir a kuk meskid sel balance el medechel. Kom locha mla mo, kora sel bebil a taem e kom mo mes er a ambassador er a Taiwan el present a 2 million, 1.5 million check el mo er a rechad er a finance. Aika kid a part er aika el allotment el ua el kuk after a 3 months e te kuk meluches el mong el uasei aika kid me aika kid el project a kuk bla bo merek me a lechub e ki mla mo er a melengel, e ousbech a ua ngera el drawdown er aika el udoud el kirel aikei. Me ng it goes on, e sel ulebengelel a rak, e kede kuk submit aike el final invoice, e tir a kuk omes a project me a mla mo merek, me a dirk merael e omeskid aike kid el. Me ng yes, it's not one time. It's always an allotment el base er a request me a progress er a ureor. Soad el ousbech aike el remaining el temed e Salvador el mo soiseb er tia kid el tekoi er a supplemental. Me ng a kot e ng mlo sebechek el sain er tia er se er a kot el ureor, el er a ki mo meeting kemam a rechad er a leadership er a Olbiil er a Kelulau. Tia el supplemental budget er chelechang a 9-62, 62 number. E ng otobed a additional 4 million me a 600 el telael el ua bo ledechelel a ikel iosang er a rengelel a rak. Sola uchul me ng mlo sebechel el ngar er ngii a ikal udoud el appropriate, a ua lungil a omeliul a tax, ng ungil a revenue el me soiseb er a omsang er a beluu er a Belau. Ng ua le ngar er ngii a ikakid el sebeched el uaseng surplus me a lechub e ng mlo udoud el mlo medechel el sebeched el kuk otobed el kirel a ua ikakid el moktek. Me ng ak mereng a sulir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mlo sebechir a ikal eru el blai, el mlo sebechir el kongei a ikel kuk mle ongtil a executive branch. E osisiu el taem e ng ngar er ngii a ikel beches el telechull el ngilai el locha er a chelsel tia el budget. Engdi ki bo momes e ng dirrek el di ngar er ngii a bo lekedmeklii me a mo klungiolir a rechad er a Belau el ngar er ngii me ng aki di mlo kongei el rokui. Ng dimlak a otil me a lechub e ng sabelei el mo cut a kmo ng ngera ngklel el iosang er a ngii di el chad. E ng di mla er ngii a ki milketeklii a concern el mo er a Olbiil el uaseng kede meruul a llach e ng di klou a ultutelel a de continue el monitor a sisebellel a udoud. Me a bo kede kerekikl a omengitel a udoud, me le sebechel bo lemerek a rak er a udoud, e a rokui el tekoi el balance a mle soiseb me a mo tuobed a di a term ng diak bo deblals er a kuk ikal merael mei el rak. Me ng betok a ua le kora beches el otobedellel a udoud el ngar tia el supplemental budget, ng di aki mo melemolem el monitor me a lechub e kede omes a otobedellel a ikal udoud, e make sure a ikel kmal kirel mekedmokl a mekedmokl, e kede otutii tia kid el cherrengelel tia el budget er a unified me tia el supplemental. Tia el supplemental e Salvador a dirrek el mla er ngii a ikel dedu el uaseng policy issue el mla er a chelsel tiang me ng kede dirrek el ua blo domes e uase ere me bo el tekoi el ngar er ngii a dirrek el kmal meklou a ultutelel, e ngar er a uldasu el uaseng kired el mekedmokl. Me ng a kot el uchul e sel tia el supplemental budget a already ng kudmeklii a iosang er a continuing resolution el kuk mo muchel er a October 1st el mong. E a uldasu a uaseng bek el taem el ngar er a temel a sengkio, e ng diak el soad el mo meruul er a cherrengelel a budget er a next year, e kede bai msa techellel a ongeteruich el government. Me ng mo sebechir el mengedmokl er a cherrengelel a budget er a 2017. Me a le uaisei e bo lsebeched el di ngar er a di osisiu el level er a omengitel a udoud er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil el mo er a ngar er a ongedei el buil er a next year. E a chelsel sei kid el taem e bla lemekedmokl a cherrengelel a iosang er a 2017 er a ongeteruich el government. Dirrek el sel SS, Social Security, a mle mechut el llach a uase ke mo 62 er kim, 62, e ke mo melai a 100% el Social Security benefits. Di sel om 60, e ke melai a 88%, obom 61, e ke mo melai a 94%, obom 62, e ke mo melai a 100%. Sei a mle mechut el llach. Di chelechang e ng bla desaing er tiang, a chad el mo 60 a melai er a 100% el SS benefits. Me ng ua dulngesecheklii sel 12% el mo ngii el mo 62 e melai er ngii, chelechang ke di mo 60 e melai er a 100%, me ng diak mo ngii el mo 62. Ng ngar er ngii a rechad el ulemdasu el uase kede kmal mengiil el mo 62 er kid e mo melai er a Social Security. Sei diak el uaisei kid. Ng mla er ngii a incremental increase from 88, 90, 94, e 100. Ng di chelechang ng ua di bo el clearly el uase sel om turn 60, e ke melai er a 100%. Ng diak mo ngii a increment el mo 90, 62. State budget, sei kid a ikel block grants el mo state a ua el kora Diak el clear a language el uase e ungil a continuing resolution e ng ngar er ngii a udoud el mo er a state. Me sei kid a ki bo moldurokl er a beches el uldasu, me ng mo rider me a lechub e te pass er ngii a rechad er a Olbiil er chelecha el regular session er tir el mo meketakl er sei kid el aikel block grants el mo er a state. Ng dirrek el ikel udoud el mo er a sel SS, tia el $50 increase el mo er a remelai a Social Security, me ng a uldasu a se ng te continue er a chad el melai er ngii, ng diak el kirel mo drop, me ng soad a lsal mo clear a language er ngii er a chelsel a llach. Klou el policy decision el kildmeklii a Olbiil a ua el silildii sel visa. Sel okeim el kluk el mo er a rechad el okiak el mei er a Belau a mo ua bo el mle kirir el pay er a $50 e apply a visa. Di Olbiil a kuk ulemes er ngii el uase ng ngar er ngii a bo el impact er ngii er a retourist el mei, me ng te ua el silildii el uase ng diak bo moltaut er ngii er a October 1st. Di chelsel a leadership meeting er kemam e a kulengit er a rechad er a Olbiil el uase me deluut el mo omes er ngii er a kuk tia kid. Aike el beluu el diak a diplomatic relations er kid me tir a kired el omdasu er a visa for two reasons. A kot e ng security. Aike el beluu el diak el sechelil Belau a blechoel ngar er ngii a uldik er ngii, diak el soad a tekoi er a terrorism, me a lechub e ng refugees el chemiis el mei er Belau, le ng kmal beot a omei er Belau er chelecha el taem. Se kot, ongeru e ng tekoi er a health. Mesin a ikel beluu el diak a klausechelei er kid me tir, aike kid a olab a rua, tia ngerang ngklel tia el Zika, me a lmuut el bebil er a betok el, me ng sebeched el kuk oba tia el visa e screen er a ua ikei kid el tirke el okiak me a el ngar er a ikei kid el beluu el diak a klausechelei er kid. Ng di uldasu a sei aika el kuk ngar er ngii a diplomatic relations, Siabal, Merikel, Europe, Australia, New Zealand, me aika el betok el beluu er a beluulechad el ngar er ngii a relationship er tir, ka mei me lak de require a visa er tir e de continue el omes er a ungil teletelel a economy er kid el oeak a tourism. El a di mlo ngar er a chelsel tia el bill a medechel a sel environmental impact fee. Sei kid el 100 tala, sei kid a bai bla el nobas a implementation er ngii. Ng ua el dilu a sei ng diak moltaut er ngii er a October 1st, di kede nguu el mo April 1 er a next year. E kid a mo ultaut er ngii. Ng di ng kirel a kabelment er a Belau el mo siik a rolel e kede kudmeklii a ungil kora friendly system el sebechir a rechad el mo online, me a lechub e te pay er a ticket, me a lechub e te di ngar er a ikrel Belau e kudmeklii me sel lemei ng diak doltoir er tir a airport el melai a bedengel a udoud er tir. Sei kid a ua el kora. Ng di se klou a ultutelel e Salvador, kemiu a rechad er a media, le tia el environmental impact fee a mla er ngii a hearing er ngii, e a rechad el rokui el tourist a dilu a se tia diak ki mo omtok er ngii, le ng soad el mesa beluu er a Belau el protect aika kid el environment er tir, me aika el uchul e aki mei. As long e tia el udoud a mo mesiou e mesebechakl a tekoi er a daob, me a tekoi er a beluu, me a klebekelel a beluu, e ng diak le mind el pay er ngii. Ng di ng sei kid el oltobed a udoud er a airport e pay er ngii, sei kid a mendoksai, sei a kired el sumeklii. A uldasu a se kede mekerang e mo lolia er a ticket, me a lechub a rechad a mo online e pay er ngii, a lechub e ng another way, friendly way e ng sebeched el nguu el osisebii. E se Salvador sel 25 dollar, sel 100 dollar, sei a mo er a di melemalt el mo er a pension plan. Me ng kede di nguu er a last year el tourist er kid a mlo 170,000, e ng di kede nguu el me 150. 150 om times er ngii er a 25 dollar, e ng meskau a ngar er a 3,600,000, $3.6 million. Sei kid er chelechang a ngar er a llach er chelechang el di melemalt el mo er a pension plan, me ng kmal klou a bo lsebecheklii er a tekoi er a pension me a mo er a rechad el tir a mla retire e ultuil a delengcheklir me a kerrekerngir er tia kid el udoud. Dirrek el sel 100 dollar a tuobed er ngii a $12.50 el udoud el mo er a state. El kirel a program er tir er a ikei el ua PAN me a ikei kid el urerir a state government el kuk mengeluolu e mengkar e mesebechakl a ikel klungiolel a belurir. Me ng sei dirrek el mo kmeed er a ngar er a 2 el miliol a tuobed er ngii, a mo er ngii el udoud el lomi er ngii a ikal state. Me ng ungil a ak di ouchais el uaseng a ta er a taem e ng mlo er ngii a kora debate el uasei ka dotobed, engdi at least e ng mlo sebechel a Olbiil er a Kelulau el preserve e sobecheklii e mecherei tia kid el EIF, Environmental Impact Fund, me ng melemolem el ngar er a chelsel. Me a di mo urerel er chelechang a tia kid el rullii el mo friendly way e kede pay er ngii a retourist. Sei a diak a chad er a Belau el mo pay er ngii, te kmal di chad er a ikrel Belau. Me di quickly kung e kuchais a ikel kora bebil er a telengtengil. El sel tia el budget e ng ngar er ngii a $100,000 el mo er a Palau Community Association er a Guam el mo dechelel sel okeim el telael el already ng kuk uleak a House of Delegates e kede mesterir er a last year. El a tia 100,000 a kuk tuobed el oeak a iosang er a Senate, e ng mo 150,000 a ua bla bo el initial el udoud el mo. Dirrek el ngar er ngii a 50,000 el tuobed el mo er a PCC Endowment Fund. Kid a support er a urerel me a moktek er a PCC, me ng anytime ng ngar er ngii a techall er a udoud el mo er sel endowment fund er tir e kede support er ngii. Ngar er ngii a 350,000 el tuobed el mo kirel a ua bo el delmerab a lechub e ng blai el lsekum a resmecher, especially el mo chuodel a mo er a hospital e ua lousbech a kemanget el taem el ngar er a hospital, le ng diak el sebeched el tying er tir for reasons er a ua abuse, me a lechub e ng te neglected, me a lechub e te diak a chad el sebechir el mesiou er tirka el chad a lluut el mo er a blirir. E a uldasu a sel bo er ngii a uaisei kid el facility el sebeched el a chad el chuodel el chad el ultab er ngii, e kid a dorecher el uaseng te ua ta el chedal me a rebebil er ngii a mo mengedmokl er ngii. Tia mla ta el de kora discuss er ngii a media, ng di especially a leadership a mesaod er ngii Salvador le ng a kot e ng diak el soad el tomellii sel chiuesel a siukang er kid el chad a kirel mengedmokl er a demal me a delal el mo er sel lemad. Me ng sei a chiuesel a klaumerang er kid. E ng diak el kired di mo chuodel a chad e denguu el mo oitii, me a lechub e denguu el mo er a kmo ng ngerang ngklel, e bo lengerechelel a kabelment el mengedmokl er ngike el chad. Ng di klemerang er ngii a reality a uaseng ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el ikel secherir me a lechub e ng telemall er tir a lluut el kaer el mo er a blirir e te mad. Me a lechub e te mereched el mo smecher. Le ng completely ng diak a care me a diak a ungil el omesiou el mo er tirka el chad. Me ng diak el betok el chad, e ng di sei kid er chelechang a ua el kora policy decision el uasei a lsebeched kung e di derellii a wing er a hospital el kora sebechir el ultab er ngii tirka el patient, me kuk lak bo el bother a room me a delmerab me a ikal urerel a hospital el kirir a rechad el smecher me a rousbech a ukeruul er a bek el sils el di in and out, in and out. Me ng aki mle cheldecheduch me a rechad er a Olbiil e uasei ng mo ngar er ngii a resolution el bla lepass er ngii e Salvador el ua el kirel mo create a task force. Sei kid a mo kot el dauch er a ureor. El uasei sel task force bo loureor el obengterir a rechad er a hospital me a rechad er a MCAA. El omes er a kora kmal ungil blekeradel me a teletael, e kede otutii sei kid el 350,000. E bo lemekedmokl a ungil llechul me a policy er ngii el uasei ng kede mekerang e diak de temellii a siukang er kid, e mekerang e ngosuterir tirke el chad el mera el indeed e te ousbech a a tokubets el ngeso, a lechub e ng extra el ngeso. Ng ngar er ngii a udoud el mo omsebechakl er tirke el ngar er a low income level, el kirel a cheral a dengki er tir. Lsekum ke ousbech er a dengki el ngar er eou er a 0 to 150 kilowatt hour, e ng ngar er ngii a udoud el melemolem el subsidize er a cheral a dengki er kau. Ng ngar er ngii a 260,000, kemiu el chad er a media, el dirrek el tokubets el udoud el dengai el msa PPUC, me ng mo diak el bill er a rechad er a Belau er a lmir a water er a March me a April. Ngera me ng March me a April, aikei sei a mle temel a kemtimt. Tia el drought a mle tokubets el hit er a rechad er a Belau, me ng udullengit er a Olbiil er a Kelulau el uase me medoiak a llach e a rechad er a Belau a lak bo le pay el lmir er aikei kid el month me a lechub sel taem er a dengar er a chelsel a kemtimt. Me ng a lsekum te ng mla ngar er ngii a rechad el mla harau a dengki, a ralm er tir, e te mo, a PPUC mo ngerechelel credit er tir. Me aike el merael mei el dembior er tir, e te di minus aike el udoud el bla leharau a rechad er a lmir er se er a March me a April. Di tiang a policy decision el rechad er a Belau a kuk mlo metacherbeserir e meringel a delengcheklir. E a di air pressure, ng eolt, ng ngar er a ngklel e di a rechad a di mle continue el ngar er ngii a billing er tir. Me ng a semecheklel sei me a lechub e ng llemeltel a tekoi a bo lak el harau a ralm a rechad er aikei kid el buil. Dirrek el soak el di ouchais, Salvador, el uase ng tokubets el case a mo er a Ngeaur, el a quality er a ralm er tir a kmal mekngit, kmal bedeng, me ng mo January el May er chelechang el mo er aike el taem el bo lungil a ralm er a beluu er Ngeaur, e ng diak a rechad er Ngeaur a mo diak el pay ralm. Kirel kedmokl a water system er tir el mo ungil, e omuchel er se er a January el mo lmuut er sel taem el bla bo lungil a quality er a ralm. Dirrek el beluu er Ngeaur a modengei el ngar er ngii sel 250 el telael, el mo dechelel a lmuut el 250 el telael el mla mo er tir, el kirel a bilsengir. E tia kuk diak a compact road er tir, me ng tia kid el bilas er a olidiuul a. So they have 500,000 altogether. Ng di chelecha el supplemental e ng tuobed a ileakl el 25,000 el mo cheral a chelucherir. Osisiu el teletael a dirrek el milkedmokl el mo er a Beliliou, te mla nguu a se er a unified budget, e te ngiluu a 250 el telael, 250, el dirrek el mlo lousbech er ngii sel Peleliu Maritime Authority, o sel ongerachel a bilas er a. Me te ngiluu se er a unified budget, e ng di chelechang a ngar er ngii a ileakl el 30,000 el kuk mo ngeseu er tir a rolel a cheluch. Ng ngar er ngii a 75,000 el mo er a Saibal, el mo olengeseu er tirke el chad er Belau el miltemall a blirir se er a typhoon, e diak el eligible el mo er a ikel ua FEMA me a ikel program er a ngeso el lolai a rechad er a Saibal me a rebebil er a rechad er Belau. Ng ngar er ngii a 50,000 el dirrek el mo er sel Clear Ground Demining Company, sei kid a tirka el osiik a ikal dub me a betok el ammunition el se er a mekemad el mei er chelechang el dirk berberriid er a beluu er Belau, especially Beliliou. Sei a ua bo el supplemental budget el mo er tir, sebechir el continue er tia el urerir, especially tirke el hire a kmal betok el ngalek er Belau, me ng dirrek el mo ngosuterir. Bek el state a di mla er ngii a bo lengai me a lechub e ng earmark el mo er a ikel state block grant er tir me a dechelel a udoud el mlo er tir. Me ng ak mo meskemiu a copy er a supplemental e ng sebechir el kuk omes a se ng ngera ruebet er a ikel ta el states. Di a uldasu a se ng kede ulemerk a supplemental el mo cover er a rebek el chad. Sonsorol me a Tobi me ng ngar er ngii a tokubets el ngeso el mo er a field trip er tir me a mo er a omeluk el chutem me a mo er a bebil er a ureor el kired el olengeseu er tir. A Ngcheangel me dirrek el mla er ngii a techellel a udoud el mo kirel a tekoi er a bai, tekoi er a program er a beluu. Okay. The last information, aki reapportionment commission a mla nguu a ochosi er a ultutakl, challenge el kirel tia el report er tir me ng kuk mekmokl er tir a rechad er a kabelment el mo henjir, di kede oureng el uaseng lemereched el resolve er sel challenge me ng kora mo bleketakl a rengrir a rechad el uaseng kede melilt er a redortin e at large a lechub e ng aike el sorir a rebebil er a rechad a bo lebetok a district me a ildisir a remurt, le sei kid a kora issue el chelebangel. Mr. President, my question will be on the supplemental budget. Maybe you have addressed this already, but you asked for a 3.4 million supplemental budget, and then you signed a 4.2 million budget. And I know that before you submit a supplemental budget proposal, you base it on funding availability. So wouldn't this signing at least more than, at least 1 million more would cause a deficit? Or because you have always pronounced about the government should live within its means. So are we gonna live within the means when you sign this supplemental budget? Because we all know that it's a special budget because it's an election year. And the second question is, how will the repeal of the visa and the delay of the implementation of the environmental impact fee will affect revenues? Is Palau missing out on revenues when you sign these riders in the bill? Okay, very good question. On the first question, we have been prudent in our revenue collection, so we do have reserve funds, and that's why we're able to meet obligations when typhoons or other disasters hit Palau. Of course, we don't really want to always hit the maximum funds that we expect to receive. That's why in this case, I clearly stated to the Olbiil er a Kelulau that while we have signed the supplemental budget, we will continue to monitor the revenue flow and, if necessary, hold on to some of the disbursement of these obligations. That's really the, and I'll give you an example. The national government, for instance, we always mandate that its ministry have a 10%, we call it no touch, you know, the no disbursement, and that 10% is always becomes an avenue for everyone to make sure that they don't go beyond their allotted fund, and at the same time, you know, make sure that all the priority items are met first. So we are sure that we are not going to expend more than what we are going to receive. The revenues coming in are clearly going to go beyond the targeted projection in the beginning. As I said, it's now we're going on the fourth year of our budget, and so far all our projections have always been on target, and therefore that's why we have not incurred any deficit. If you recall, there was 2014, we had a 9 million surplus. I think the OEK, in the back of their mind, are still keeping that figure in mind. So from time to time, they like to tap into those kind of. Your second question, but again, the point is we have to manage the disbursement against the flow of revenue coming in, yeah? Monitor the budget. The second question is on the the visa. Let's keep in mind that it's not affecting the budget. This is the visa and the environmental impact fee were supposed to start October 1st. So it's not like we are losing out on revenue, or it's never been implemented. This will only be an additional revenue source for next year's budget. So, as far as this year is concerned, there was never a visa, there was never an EIF to begin with. All of these were subjected to begin October 1st. By delaying it to April or sometimes next year, that will take into consideration when you do that October, I mean, 2017 budget. But this will not affect this year's budget. Again, I expect to work with the OEK to address the visa issue, especially when it comes to doing a visa with those countries that we don't have diplomatic relations with them. I feel good about the fact that the $100 EIF, or environmental impact fee, once it's into the ticket, once you can do it online, you know, it's gonna be an additional source of revenue to the Republic, and the next fiscal year will greatly benefit from that alone. Ke mla touch er ngii, President, sel tekoi er a revenue el bo dengai er tia el EIF, a se ng mo next year. And you mentioned also, let's say, $25 out of that will go straight to pension plan. So if the implementation of EIF is postponed until April, that's about 6 months into the FY. That's estimated at 10,000 visitors a month, possibly 1.5 million to pension plan. I know this is next year's budget, but I'm sure pension is already counting their possible revenue. Is there any ideas, discussions with the leadership on how to address that if it comes along? Sel di ungil a rengud er ngii, Mister Clay, a uaseng sel 3.6 million a di base er a 150,000 el chad. Ia, omuchel, a lsekum kede reach a 170,000 tourist er a, like last year, e ng lmuut el kmal klou el udoud er sel kulekoi er ngii. Dirrek el ongeru el point a se ng tia el 3 million, 3.6 or 4 million a will, it's really a klou el udoud el omuchel el msa pension plan, e ng di kiu el change a teletael el chimam a deng klou a payout e kekerei e soiseb, el a sel mo sel nguu el msa pension e bo el every year el olai er ngii, tia di kiu el klou a me soiseb e kekerei e payout. Me ng in time e ng di mera el fund status er a pension el di mera el mo ungil. E dirrek el ngar er ngii a ikel bebil er a policy discussions el losaod er chelechang el uase, ulekum a pension me ng mo sebechel el private sector a dirrek el mo soiseb er ngii. Me ng mo er ngii a employer me a employee a dirrek el mo er ngii a contribution er tir el mo er tia el pension. E kede oumera el uase ng dirrek el kmal mo boost er a tia el program el di ua tia el insurance. A insurance a kora mla er ngii a ultok er a employer me a rechad er a beluu el uase tia kemam a ngar er ngii a insurance er kemam er a kalbos me a ngerang me a. Di se er a bo llach el mandatory el rokui el chad a kirir el employer e ke pay er a 2.5, employee e ke pay er a 2.5, e ng 5% a mo er a. Tia kid er chelecha el domes er ngii ng mla mo ungil a deruchellel a insurance me a tekoi er a oderucheklir a rechad el mo er a ukeruul. So, a ngar er a mong e Salvador e kede di ultuil er a 1.1 million el mo er a 1.2 million el mo er a medical referral account. Sei kid a sebechel el oldurokl er a sal betok e te locha ngar er a okeim el chad er a ta el rak el mo er a ukeruul er a Huriping me a rua Taiwan me a Hawaii. Se er a bo loureor tia el insurance er chelechang, kede mesaod a ngar er a 500 el chad el doldurokl er tir el mo er a Huriping me a Taiwan me a Hawaii, even me a rua India, el mla mo diak di dongii er a chad el mo eru er a kodall e doldurokl er ngii el mong. Ng ngar er ngii el chad a doldurokl er tir el mong, te tuam te ocherir, te locha hip replacement er tir, ng ngar er ngii a doldurokl er tir el mong, e te correct a mla mechetinget el baeb er a heart er tir, me ng mla mo kemanget a klengar er tirka el chad el Me ng a pension me kede omes er ngii el ngar er sei kid el teletael el uase, ulekum ng mo sebechel ngar er ngii a techellir a rengar er a private sector el soiseb, e derellii a program el kora tomekedong er ngii el uase ng mixed, a ngklel a defined benefits me a contributions el kora, ng kora ngar er ngii sel term el uase, kede kora mix er ngii me ng diak a, ng kuk diak di mo ngang me a lechub e ng diak mo lemall a ikel benefits el bla er ngii tirke el mla ngar er ngii. Ng di a rebeches el me soiseb el kuk ngar er ngii sei kid el program el kuk mo mesebechakl er tir er a ta er a klebesei. Mixed breed, tia kid a kora hybrid approach. E sei kid e ng lmuut el kmal mo ungil a deruchellel tia el pension plan. Di ikal dosaod a ousbech er a llach. Ousbech er a llach el mekedmokl er a Olbiil er a Kelulau, e me ng mo sebeched el sain el mo tekoi. Sulang, Mister President, a last question el kirel sel, tirke el chad el bo mreimburse er tir el kirel a ikel cheral a ralm er se er a lengar er ngii a drought, e chelecha el bla msain er tia el llach, e ngar er ngii a rechad el ngilai a bill er tir er a ralm er a last week me a ua elii, ng di a se a Monday. Ka mle sain er tia er se er a Monday. E chelecha tirke te mo sebechir a PPUC el ua el reimburse me a lechub e te credit er tir a ikel bill er tir se er a March me a April. Ng uaisei, ng ungil me de meketeklii el uase, ng locha diak bo el PUC, diak bo el dulu el uase, e chelecha ke mle pay $35 el mei me ak mo issue er a check er a $35 el mei er kau. A betengel a di el, aika kid el dembio er tir er a May, June, July, after a April. E di bo lsebechir el uase ng mle tela blal harau er ngii a chad er a se er a March me a April, $70, whatever amount, e kuk lenguu el offset me a lechub el deduct er aika el merael mei el dembio er tir. Ng diak a chad el mo remiid a udoud. The last question, President, el kirel a supplemental, kora ngar er ngii, dirrek el ngar er ngii a one item el ngar er a supplemental el ask el kirel sel reimburse er a Vice President er a ikel legal fees er ngii. Ngera kora mle justification, lak el bid ng kora diak adjustment el kirel sei. Oi, and maybe, Mister Clay, ng sei kid a ua blo lomes er ngii a Olbiil er a Kelulau, e mlo metik er ngii el uaseng ng ua le kora di mle tutakl el rullii a chad me ng spend a ududel e a uriul e te drop er ngii e diak a, meanwhile, cost were incurred, legal fees were incurred. Normally, el ngar er ngii a ultutakl el kirel a president, vice president, me a lechub e ng ta chad er a Olbiil er a Kelulau, or government, any government employee, bulis, ng toktang, a AG mo defend er ngike kid el chad er a government. In this case, e ng ua le clearly ng mlo diak el sebechel a AG, me ng a vice president a ua blo lolai a private lawyer el mei, e te answer a ikel charges el mlo er ngii, e sei kid el dodengei el uaseng mlo er ngii a hearing er a medechel a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e mlo a uriul e ng milechoit er tia el drop er tia el case, me ng ng locha dirrek el kirel ua ngar er ngii a some kind of ngeso el debsa a chad el chiloit a resources er ngii, private resources er ngii, el mesebechakl er a tekoi el ngii a oumera el uasei ng mle within er a urerel e ng mengetmokl er ngii, e ng daob el ua blo lak a chad el defend er ngii me ng di ngii. Sei kid a kid a medengei el uasei bebil er a oumesingd el cases a blechoel el ngar er ngii sel stipulation me a lechub e ng sel part er a charge el uasei ngike el mo makei, ngike kid a harau er a bill er ngii, me a harau a bill er ngike el chad el a defend er ngii. Me ng kora ngar er ngii sel uleklatk el kmo a sel ng diak di mo oltutakl er a chad el di diak a uchul me a rsel. Le lsekum ng mo meketiit el diak el mera el uaisei, ngike el oltutakl a kirel chumer a bill er ngike el chad, ngike el chad el mlo tutakl. Ak oumera el uasei sei a kuk mle kora osengel a Olbiil, e ngak a dirrek el oumera el uasei ng kora diak el melemalt, especially lsekum ng diak mechad er a llach, e a kuk di chad er a llach er a meduch a tekoi er a llach a di el start el di oltutakl er a ngii di el chad er a government el kirel a kmo ngerang ngklel e bo de mo rimel el otobed a resources er kid el mesebechakl er kid e a uriul e lak el klemerang me a lechub el ledrap me a lechub el musai. And there has to be some, ulekum ng kuk mle di tekoi er a blirir, te mlo kakoad, te mekerang, e ng kuk ta er a tekoi, di tia work related, kuk Vice President a mle feel el uasei ng it's part of my duty el mengetmokl er tia el ureor. Me se er a bo loltutakl er ngii e ng raise a question er a uasei ng techa kirel mesebechakl er a Vice President er a urerel. Clearly ng mlo diak a government a mlo diak el, Office er a Attorney General a mlo diak el sebechel el mo me ng di mle ngii el mo mesebechakl er a tekoi el ureor er ngii el part er a urerel. Me sei a uchul me ng kede mo mesa kora justification, a se maybe tia kid a lomdasu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Then tia 25 el tela a diak el meruul check el mo er a vice el rokir, sel ngar er a llach, a se, aike el dembio related el mo er tia el case, el bla el incur, aike a sebechir el harau. Ng di diak bo lengelakl er a 25 el tela. Me a lsekum ng submit er a invoice el mo finance el di eru el telael, ng eua el telael, ng eim el telael, ng di kuk di sei kid. Sulang, Mister President. Kora mla mo diak a question er a media el mer kau, Mister President. Oh, okay. Me di quickly kung, Salvador, ke de congratulate er a beches el governor er a Hatohobei, a Juana Nestor, me a Lieutenant Governor Jackie Victor. Tia el mo er a reksi er a Belau el governor me a lieutenant governor a di teru el redil. Kmal kora ungil. Of course, legislator Albino Fernando, Francis Victor, Hercules Emilio, Stalin Stanley, Sheila Stanley, Sabino Zacarias. Kom dengelii ngka el dirrek el mla ta el governor, kmal ngeltengat el nguu el bechakl el ua Huriping, e liluut el mei e silobel. Ng di mildu er a omengedaol er ngii el uasei normally sel dobechakl e ng di bedenged e ngka a ulebechakl e uleba a passport. Me a William Andrew, me a Sabina Andrew, me a Stella Patrice. Congratulate er a beches el government er a Hatohobei. Dirrek el congratulate er a Alingano Maisu, me a Captain Cesario, me a rechedal, mlo sebechir el mle soiseb er a elii. Tirka a ua lomtechei er a beluu er a Belau el omekall el mo er a Guam er se er a Pacific Festival of Arts. E aika kid el voyage, el bekall el ousbech a guided by the natural elements. Aika a kmal kora ua el highlight me a lechub e ng ochotii sel mekreos el culture er kid me a siukang er kid el tirka el riid. Me a rengebard a ousbech a compass e kid a kuk di omtab a btuch. And that's knowledge el kmal unique el mo er a culture er a islanders me kid el chad er a Belau. Di mereng a sulir tirke el rokui el chad el, ngike el 7 year old, oh, ngike el 7 year old el ngelekel a Cesario el mla mekall el mo, ng di kekerei el buik e mla mo captain er a. master navigator. Okay, el chelecha el sils e ng tokubets el sils er a Dan Ngirangeang er a Health, Pablo Temol er a Vice President Office, Rodney Omelau er a ARF, Ruluked Daniel er a Division of Patrol, me a Cheryl Miranda er a Division of Medical Services. Personal holidays er tir el chelechang me kede oureng er a ungil sils el mo er tir. Omei ng kora mlo telkib el kemanget a press conference er kid, e ng di kora mle betok a ungil chais me ng. Kom kmal mesaul e doureng a sulir a rechad er a Belau me a next el press conference.